Pag napilay sa harap, paano maglakad? Good. Mabara kagat ang buntot. Kagat lang. Kagat mo yung muna yung buntot. Yun. O, dito ka. Dito. Dito. Pag napilay sa harap, paano maglakad? Pag napilay sa harap, paano maglakad? Ulit. Atras. Atras muna. Atras. O. Pag napilay sa harap, ayun. Good po. Carry. Good. Carry. Good. Maupo. Mahiga. Gulong. Atras. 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 Good girl. Lapit. Ikot. Ikot. Good. Talon. Carry. Good. Talon. Carry. Good girl. Galing ng aking Cherry. Good. Hips, atras. Feet on the wall. Good. Bante, ikot. Ikot. Good. Talon. Balik. Talon. Good girl. Maupo. Good. Good. Maghihintay ha. Maghihintay bigay ha. Huwag mo nakakainin ha. Maghintay. Kain na. Kain na, Lips. Kain na, Lips. Ayaw talaga makinig. Good girl. Lips. Dito, talon. Good. Ayos. Ayos. Grace, hawak. Lips. Lips. Mas ayos. Grace, Grace, hawak. Yan. Lips. Ayun. Balik. Balik. Lips, balik. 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 Isa pa. Balik pa. Ayun. Ang galing. Kaso yun ang tagahawak ko naman, nakatalikod eh. Ulit. Ayos ang hawak. Ayos ang hawak. Yan. Ayos. Yan. Ayos. Ayos ang hawak. Please. Ayos ang hawak. Yan. Ayos. Lips. Yo. Ay, sumasabi pa. Laging bitin ang Very talon good, eh. Grace. Laging bitin ang talon eh. Good. Salamat sa partisipasyon. Grace, touch the ball. Touch the ball. Good. Touch the ball. Isa pa. Good. O, tumbling. O, ulit. Tumbling. Ulit. Tumbling. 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 Oh. Ito ba? Ikaw tumbling. Ulit. Tama na daw sabi ni Carabel. Isa pa touch the ball. Good. Galing ni Grace. Si Gracia naman daw pa. Gracia, kick. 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 Good. Galing may Gracia. Happy feet, Gracia. Subukan mo nga, mag-happy feet. Ayaw. Happy feet ka daw, happy feet. Ayan o. Happy feet lang. Paano happy feet? Ayos. Okay. Dito. Yan. Sit up. Good. Mahiga. Gulong. Yun. Napakita mo rin ikot. Papakita mo rin. Ayan. Taas isa pa. Ikot. Ayan. Taas isa pa ha. Ikot ka. Taas isa pa. Yun. Good. Mahiga. Balik sa upo. Ayan. Ikot. Good. Naan si Iron. Ayun. Balik sa upo. Good. Ulit. Tingin sa kanan. Ulit. Tingin sa kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Good girl.
Appear. Appear, Goku. Good. Appear. Good. Goku tayo. Good boy. Isa pa, tayo. Goku. Oh. Solo dito. Solo. Dito. Good. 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 Center. Patong yung paa. Good. Abante. Ikot. Atras. Atras. Dito. Nawawala sa linya. Atras. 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 Good. Maiga. Gulong. Good. Good boy. Ginel, kick. Ginel. Ikot mo na, Ginel. Ikot. Okay. Ginel, ano? Ginel. Huwag yung pigilan. Teka lang. Ginel, kick. Yun. Ginel, kick. Ginel. Ginel. Nasa Ginel. Ayun. Nasagot naman na akin Ginel ah. Ginel. Ginel, kick. Ginel, balik. Ayun. Ginel, balik. Tipid ng pag-kick eh. Good. Yatot. Masahin mo ako sa tiyan. Copper. Copper. Masahin mo ako. Masahin mo yung tiyan ko. Copper. Yan. Ulitin mo. Yung malakas. Go. Ulitin mo. Masahin. Lumalagotok. Lumalagotok. Yan. Good. Good girl. Good boy. Ay, good boy, sorry. Sa'yo, sa'yo lang. Ulit. Ulit. Yan. Panik. Ayun. Isa pa. Panik. Oh, yan. Good. Galing ng aking bronze. Ulit. Ikot ka. Hindi. Ikot. Yan. Panik. Ulit. Panik. Ayun. Isang malinis. Good girl. Ikot. Ikot ka. Yan. Ikaw ba si Milky? Ha? Ayun. Si Milky na rin siya. Ulit. Dito ka, Milky. Dito. Yan. Maupo. Milky. Maupo. Kaway ka. Kaway. Yun. Kaway. Milky. Kaway. Yun. Ang iksay ng paa. Napakaising ng bahan. Ulit. Milky. Maraming kalat. Ikot. Paano makaikot nakasakay si Gracia? Ikot. Yan. Naalala ko tuloy si Cherry. Taga-alis ng kalat. Good. Di, para di ka muna, Di. Di, para di. Ulit, Di. The dancer. Di, isa pa. Good. Galing ng mga anak namin. Higa. Sara. At polo. Higa. Balik sa upo. Sara. Yan. Pin. Ulit. Pin. Polo. Pin. Good. Sara. Ulit. Nalilipag si Sara. Goku. Na
Hindi pumapatid sa akin. Hi, fans! Ay, may naghahay oh. Hi, fans! Hi, fans! Oh. Dahil ka muna nag-response. Good.